Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, tim no ces yog kuv kib qe ncuav na los yog ncuav qab zib os. Kuv twb muab puab li no thiab nphoo cov niag es noob ntsib muaj no nag hmo lawm ces hnub no muab kib ces ib ntsis nqa mus noj ua ke tom kuv ib tug muam lub tsev ces sawv daws ua ib leeg ib qho nqa tuaj noj tod na. Lub 10 hlis no ces yog noj qeb ntxhw los yog tias noj rhawv kim no na. Ces kuv lam tham me ntsis cov nyob txawv teb chaws tej zaum nej kuj tsis paub yom. Ces lub 10 hlis uas thib 28 hnub no ces yog hnub es noj rhawv kim los yog noj qeb ntxhw no na. Txhua txhua xyoo lub 11 hlis no ces yeej noj qeb ntxhw txhua txhua xyoo. Ces tej xyoo ces kuj ib leeg ib qho mus noj ua ke. Ces hnub no kuv ua qe ncuav thiab kuv ua ib qho ntsav laum, ces ib ntsis no peb yuav nqa mus noj ua ke na. Ces kuv twb ho kib tau me ntsis no lawm thiab. Ntxim qab kawg li. Yog leej twg los pom los ho los koom koom kuv thiab os. Cov nyob teb chaws no ces nej yeej paub hais tias hnub no yog hnub dab tsi lawm, tab sis kuv tsuas lam hais me ntsis rau cov nyob lwm lub teb chaws. Nej los pom kuv no ces nej ho los koom koom kuv thiab. Hnub no ces txhua leej txhua tus, Meskas lub Hmoob lub ib leeg ua yam coj mus noj. Kuv tuaj kib ntawm nkas laj los yog tias lub chaw rau tsheb xwb ces khoom ntau ntau pawg lug li no na. Muaj thoob khib nyiab, muaj ub muaj no, muaj pom ub pom no, yog txhob xav li cas thiab. Vim tias ua hauv tsev ces tswb thiab roj txawm txawm loj loj tsev ces thiaj li tuaj kib ntawm lub niag chaw cauj tsheb no, tab sis lam hais tias chaw cauj tsheb xwb twb tsis cauj tsheb li os. Rau khoom los rau ub rau no mas ntau puv nkaus xwb twb tsis muaj chaw rau tsheb li lawm. Zoo kiag lawm ces kuv muab npo lawm. Noj ua ke nawb, los koom kuv peb noj ua ke os. Sawv daws noj ua ke thiaj li qab os. Cov no mas yuav yog sawv daws noj thiaj qab xwb os. Ua tau tsis muaj neeg noj ces ib leeg noj xwb ces twb noj tsis qab thiab. Ok, ces li no xwb os. Ua tsaug rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov phooj ywg hlub sawv daws uas los koom koom kuv na. Es li no xwb os, ua tsaug rau sawv daws, mam sib ntsib dua.